Hello, my beautiful people. My name is Chibudenga Mnyama Simba from City from South, aka Bin Laden Sharpshooter. Kuja nyene sama vyagenze imisi yose. Now ndi kumwe n'umuririmbyi. Umunyempano. Murazi ko ndabazana ama updates, ama news atandukanye. Ndabazanira ibintu biri perfect, bimeze neza, nkazunguruka mu masector yose, nkabazanira impano zitandukanye. Mu mice yose n'umunsi ndi kumwe n'umwe mu baririmbyi navuga ko bariko barabikora neza, barabikora bigakoreka. Lena reka tugane nawe tumwakire, ariko ndagutumiye ukanda subscribe, niba utarakanda subscribe, share, commentaire yawe ndayikeneye niyo ikiganiro carangira kugira bigende neza. Brother ni mpore cyane. Ku muntu ari kuturaba the face akubona, nashaka tumenya akazina kanyu. Ku mazina Mr. Sawa. Yeah. Sawa bisi Mr. Sawa bisigura iki? Mr. Sawa kino umuntu ameze fresh, ntari bigiwe. Yeah. Ameze good ni. Yeah, kutazi neza Mr. Sawa akundika kankiki. Okay, naho umuntu yinjirira undi muntu ayinjirira cyane, ko nanjye ntabwo nda kwinjira abandi bantu cyane. Yeah. Okay, mu majambo make hariho ibintu byinshi bakunze kuvuga ku baririmbyi, ko baririmbyi ari abantu bakunda ama drug, bakunda iki, burya nawe woba ukunda ka drug akahe? Drug? Yeah. Ntabwo ari kirenga. Drug ikinyobwa ukunda cha drug ni kinyobwa nyabaki? Amazi. Yeah. Muga amazi si drug brother? Yani drug kubera we are drug. Yeah. Muri market drug ni kintu kijya kintu ufata kumva ufise vibe. Yeah. Kumva nyine we swing nyine umeze fresh kibumeze ryene ubundi niyo drug. Yeah, Mr. Sawa. Yeah. Je occasion aki umunyempano ndakunze kumusaba ama freestyle y'uburakari, ndakunze kumusaba kugira ngo tumumenye neza. Nashaka freestyle yawe brother. Yeah. The freestyle. Ukwezi kuraheze mikofi simbona cash, nakoze imyaka myinshi ngo nzubake na garage, niyitene fise weekend ni muri part, utwawe n'uturiyeza na tuririyo note, nubundi na Santa banyita umurust, banifuza imihanda ngo nzo kwicwa n'amaganja, abananze kuronka banyita ko ndi kigaba, bakantega imisi kandi nzihatanga Imana. Amaji yanyoheje ati fata kamwe twitemo nanje ati wi undi ngati yeah, life is nothing when without this, nubundi na Santa nimuseti nwerera na Santa bakaturenza imipaka na Santa nani imyaka ijana oya na Santa. Yeah brother, would you rather rap? Yeah, of course. My freestyle gato ya hip hop. Yeah. Gojima pere Mr. Sawa ndi kuri record ndatanga chess. Kuri rap ndi mujeshi afise inko ku rugamba kenshi. Ubwo muratanga peace natinya bisi kuko turi kwisi. Shakuzana imipanga ivyo jewe ntibinkanga. Nani ya mahanga ndabakorera ibisanga. Fab 11 zo gusanga. Urazi ko turi impanga je navuye igihanga. Je gutanga ino rap. Niba ushaka kunyigana uzogwa mu mpanga, wavuze sindagukanga, je ndaje takosamanga, nothing is so myself so only God, the lap is my beach to protect my mouth like that. Yeah bro, navuga ati merci sana kuli lap yawe kandi ndabona uri very talented. Burya inspiration kuririmba wayikuye he? Yeah. Mbere nyine nabyumvamo cyane. Yeah. Cyo bihura n'abandi ba artist nyine nagiye ndabona bakamotiva nyine bituma nawe sanga ndabyisanzemo. Kuririmba kuri wewe ni iki? Kuririmba kuri wawe? Yeah, kuririmba kuri wanje ntabwo ari ibintu nkorabwo n'ibintu bindimo. Yeah. Urafise management? Yeah. Yeah. Hari itandukanye ya management akaba na sponsor. Basi ufise sponsor umuntu basanzwe gutera inkunga mu kazi. Yeah. Gushika no masaha twashobora kumenya management yawe cyangwa sponsor yawe abantu bagusponsoriza cyangwa ni private? Yeah, be private. Yeah, twitega ibikorwa bimeze gute? Yeah, mwitega ibikorwa byinshi kandi byiza. Indirimbo za reggae, indirimbo za afrobeat, ama R&B, amapiano, indirimbo ziryohereye amatwi, indirimbo ziri romantic. Yeah.
tugenda kurangiza kuko ni kiganiro kiba gito ariko kikuguruka. Urafise urubuga ryari niho nabonye indirimbo yawe nico gitumeze tumenda kurondera parce que nasanze ko uri very very talented kandi ubikora neza. Nashaka menye ikintu kimwe kuri Mr Sawa, ibikorwa bindi vyiwe tuvyitege ryari, tuzobibona ryari, bimeze gute, bipanze gute? Ibindi bikorwa ku munsi wa Mungu. Se song izo biri out, indirimbo bita nta myaka ijana nta santa. N'ibindi bikurikira byinshi nyuma yaho. Ntabwo ngiye kubaha agahengwe kabisa. Reka tugushimire. Murakoze cyane.